Maya nangwi khai joto, chubachu khaijadi, takhuk bukhukrok. Chwngla aro phari jaliya, chini je tongjamani chwng khaijakha. Nokya, bono jekhai phung bachu rwja sidi. Nono emni nok bakhe. Ba, ma rwngkha le bini bo, nai nai de. Oi, simi nungjago. Samya mai. Yathio khe kunu wngya na? Yathio. Nwng aikhe wng tongmani koi mas rok wngkha na? Kok de sai mano? 2 mas rok wngkha na. 2 mas rok wngkha na? Puilani simi tang mani nomo? Puilani simi ang bo kunu siya. Tabuk tamai ni sanai ang kunu se siya hinwi tongkha. Pura o ang tini bo kok, emang, emang kok, kok kobor saphlai sikha. Kisa daily sai sai tongjakha. Hinkhe ang tabukbo kunu siya kho ang tabuk nok dei phai na sophai kunu siya. Nwng nini bumung rok de manno? Ani bumung le mano tabuk lai. Sale nini bumung? Ani bumung le Charan Singh Tripura. Hwnkhe nwng koi mas dore bahai kwlai kha rok nwng sai de mano? Obo lai 2 mas rok kwlai khana. 2 mas rok. 3 mas de wngkha, 2 mas de wngkha. Nini sori bwrai khe wng sagra? He? Nini sori bwrai khe ma tongjak? Pura ekdom tongthokya, chathokya. Muibo chamaya, maibo chamaya. Hakhe ai tongphule. Mane nini bwsai rok himwi rok le thangma? Ehe. Je hakhe rokoi ma tongnai? He? Je hakhe rokoi ma tongo? Hakhe lokoloi ma tongo. Hinkhe kaisa swtwi nani kaibo kaisa borok telangoi ma swtwi rogo. Khinani kaibo kaisa borok telangoi ma khirogo. Hinkhe daily to borok tongmaya. Hinkhe obo se tak nok ta khainai wngwnai. Nwng kunu hospital rok thangjak doi? Hospital thangjak? Tainsa hospital ni borok, doctor rok tansa? Doctor ni borok lai. Hinkhe bithi kaisa rwjak sikha. O bithi chakha hinkhe. Hinkhe kom wngnai nai. 1 mas ni rohor goro sikha, sikha. Hinkhe tak aro khana, khanaya. Hinkhe o, masa mani kok. Acha, thik ase. Hinkhe nwng tabuk koita hospital o thangkha? Hospital o tinta. Boro, boro hospital thangkha? Solingta. Munu. Khulai. Khulai. Hinkhe Mane nwng se saimaliya phile no kok rok. He? Mane kok pura saimaya phile no nwng. De lengjak nwng. Tabuk ang tok deho ekdom pharliya. Pharliya na? Hwnkhe nini je bothrai rok thai tongmani mono motok? O bothrai kotorma. Ma tokya. Ma tokya? Agi phuru to tongo bothrai rok. Kwrwi, ani mobile o video tongo, ngo photo tongo. Photo takhuk phunuk mano. Hwnkhe doctor je naijak mani nwng, doctor tma rugi rok sajaka, nini tma bemar sajaka? Ngo SIB. SIB hin sajago. Hwnkhe nokni family rok bo check khaijak doi, so soni SIB rok to? Kwrwi. Oh, tongo, ani burini kaisa tongo. Oh, nwng kaijakjak? Kaijakmani mane balok kha de? Kaijakmani 10 bosor kakhana. Oh. Belai khe uanama swngchar khe no tabuk doctor gam rok naina muchungjak phai no. Mane emni khe no bahai khe rok chalai tongmani. Chalai lai kosto bai ubuni oro rang 100, ngo 100, 200 kaya khe thumoi. Hai khe chai tongmani. Tabuk to obo bo kwrwi kha. Chaja maliya. Hwnkhe nono to soro rok chalai tong? O, sobo charo janai. O mairuk kesa tongo. O paikha hwnkhe. Akhai so aro charo jak sinai. Hai kheno ma tongjak phai no? Hwnkhe nwng tabuk hamna rok de muchungjak? Hamnani musugo. Hamna musuk jago no. Hinkhe nwng tabuk lukurok tamo kok kwcharnai? Ang. Ani deho bo pura phan kwrwi kha. Hinkhe takhukrok bukhukrok. Ano kya ang bo doctor gorjago thangoi. Doctor gorjago thangoi. O naijaknani muchukjago do. Hinkhe o khe naijagoi. Ya, takhukrok bukhukrok nok chubachu khaikha hinkhe. Hinkhe o khe chubachu khaioi. Ulo salo. O khe oi. Ingo ang bo tak ijang bo phariya, ijang bo phariya. Pura ijang ijang bo nai nai kha. Ephung ingo liya. Hinkhe tabuk to o ani deho bo nokya naijadi. Chubachu nangwi tongkha bwle no? Ang take pura ekdom chubachu nai tongkha. Ya takhukrok bukhukrok ano pura ke nok tak phari khe ba. Nongni je mantwi. Nongni je mantwi 10 taka, 20 taka, 50 taka, 100 taka. Akhe phung nok ke ano chuba gadi. Thwini pala se tongkha no? Ang ekdom thwini pala wng tongkha. O akhe chubachu khaya hinkhe lai, ano lai, ekdom, ekdom ani deho kaisa borok romwi go bamwi tisaya hinkhe ang bacha maya. Hinkhe o akhe bacha maya hinkhe nok phugwan songwi naigadi. Ang akhe ta khai ani o deho hamya hinkhe ani bwsa bwtwi no ulo salo phung. Ang ta khai gam kwrwng khai tabuk to bwsa bwtwi tongjago mangnwi. Obono lekha bo phwrwng, Phwrwng maya wng tongkha bwle. Phwrwng maya wng tongkha mangnwi no. Ejang boya, ejang boya wng tongkha ang tak. Takhukrok bukhukrok ani kya chubachu khaijadi. Ejang boya, ejang boya wng tongkha ang tak. Pura phariya wng tongkha. Nok jodi chubani muchungo hwnkhe kya chubajasidi. Phariya wng tongkha ang tak. Belai khe uanama swngsa, aswk kwchal manwi ma phaio. Jatino hamjago, dophano hamjago hwnwi kwchang siya, kolom siya. Maising jorao phung aichukno bachai phailaimani chwngbo nukphai belai khe khairokma swngsa wngkha. Hinkhe chwng tabuk bini ma bai kok salainai. O nonai, nini sajla je hai khe wng tongmani nwng lukurok tamo kok sanai? Do. Sika, bwrwi tongjago, basa tongjago. Bobo je jer masini jora haya kalai jakha. Chwng bo bohabo je sini tongmani. Munu telangkha, Solinta telangkha, Khulai telangjakha je sini chukjamani bai. Taglai bini bwrwi no de charo nai, bo no de nai nai, chwng de chajana chini chwng hal bihal ongkha chwng bo. Chanani thagwi tongkha. E kono khai se bono telangna lama se manliya. Nok jode maya nangbai khai, doya nangbai khai nok kya, takhuk bukhukrok chubachu khaijadi bono. Jodi nokni maya nangkhai, doya nangkhai, base rona muchuk jakhai bono. Nok kya, saijo khai bai jadi bono, chubachu khai bai jadi. Bola kachalo thanani muchuk jago. Rang kwrwi, puisa kwrwi bai thanai jamaya khe mokol kolnwi bai nai matung jalai jago chwng bono. Ai nungwi bo nungya hai khe nok kya chubachu khai bai jadi, takhuk bukhukrok maya nang bai jadi bono. Bini hal bihal naijak gadi, bobo hai bekereng saka bukur sari paikha. Chamaya nungmaya. Hotam hoborwi ma thuya ma chaya wngkha tabuk. Pura hopung hopung tinbo kabago. Phung chakai khijan bono khibo khiya abo hai khe chwng pento sas de wng tongkha bom boha. Bukhirokni bukhirok kobor sulung jajakha. Basarokni basarok mungsa siya wng tongkha tabuk. Ai lekha boya, pora boya, school asakal thamanjaya bahajok arbo. Ai boha nai nai kabo. Obo hai khe chwngno khe maya nangbai khe joto chubachu khaijadi, takhuk bukhukrok. Chwngno aro phari jaliya, chini je tongjamani chwng khaijakha. Nok khe bono je khai phung basi rojasidi. Nono emni nok bahai khe rw chalai tongmani? Kam khaijago boha. Boha mestar kam khaimani se bo hino pa nung thangka nangnai. Hal bihal ai hinwi borok pala pala bono kamaringo thamaiya buhani boha. Obo hai khe ai tongnai jakha pla atang khainai. Phungo chakhai sari kwrwi. Sari chakhai phurung kwrwi, phurung chakhai sari kwrwi, obo hai khe ganja kwrwi, mosor kwrwi, obo hai khe o paran borai obo kiya, obo kiya rophai jakha, hai khe chalai tongja jakha pla atang khainai. Bono sibo kam bo thanja mali hwnkhe. Ai naisam jalai ma tonglai ja phle, ta hani nai bai jadi phle no. O ta hob ugro. Nok jode maya no hwnkhe chubachu khe bono khe ma thangnani bakha khai bai ja sidi. A ta le khainai. Chini lai kono lama kwrwi jakha chini je phari mani, to wa sa tong mani, wang masa tong mani, pun masa tong mani phali je nai ja jakha chwng ar kono phali jaliya. Ar kwrwi jakha chwng lai kono nainani moton liya. Bini bwsarok koijon tongmani? Bukhuknwi tongjajago birok mamang. Pora suna de khai mne? Pora khaijago iro English school o. Wandi sibo. Obo se, obo pore yakho kotoi. Pore yaphung bono paribe roni hinwi himani. Boso bo khai haya kalai khangka ar boro. Jer masini jora nok nai diba. Tabuk pus masa se miya hapka phung hinkai, ta koi mas chole thangka nok hisab lagara, nok ta hubu hugrok. Omo tama para hinjano nai? Omo doi? SK para. SK para klaio na? O, para jar bumung khe Mathura para. Mathura para, Chakma para. Chakma para. Hinkhe nini bung khaino nai? Ani khai Jayati Tripura. Belai khe uanama swngsa, chini takhukno nukphai belai khe khairokha nugwi. Ani jibone tabuk bai khe ang duibar nukha, kaisa bukhukno omo hai khe same to same nukmani. Bo o swngchar kwrwi kha, same bini bo hai khe wngwi nugwi belai khe khairokma swngsa. Haiphano bo bisi barwi sukya kho. Ar kono se lama kwrwi kha, chwngla ar bachai roni nok joto o maya nang bai khe chubachu khaijak jati phile takhuk bukhuk rok. O karon khaibo khulumjago, cherong khaibo yagromo. Nok takhuk bukhuk rok cherong khaibo yagromo. O karon khaibo khulumjago, chwngno kya chubachu khaibai jadi phile a ta khainai chwngbo jar gorib jase kam khai chamani pendo se somoi kwrwi jakha taklai. O basana naitwi naitwi. Aro kono se bujubo manliya, sujubo manjaliya chwnglai. Nok se buju suju sajak sinai, khaijak sinai, naijak sinai bono chwngla aro phari jaliya. Chwng je phari mani phari khaiwi yakarwi tongla jakha naiwi. Aro phari jaliya chwnglai. Emni tabuk lukurok chuba kha khe no bo jaga rok tlangnai hwnwi uansukmani. O jang ngorogo telangni, Shillong rogo telangnani hini bakha chongjak phile rang puja. Doctor to emni doctor gamo telangnani muchuk jak phile chwngo. Hinkhe doctor SIB hin sablai no? Mane positive pura report manjak? Manjak. Bok bukhukno ni, jangba bok chala bwrwi ni report manjak. Oh, SIB hinwi no? SIB hin. Hinkhe bihik khai bari suya kho? Bari suya kho. Belai khe uanama swngsa chini Tripura. Bukhurok bo tak bithi chai tongjajago. O basarok bo joto nairojak, basarok kai kwrwi hin saphile doctor rok. Okay. Belai khe khairokma swngsa nugwi, uanama swngsa. Tang hinkhe SIB hinkhe kaisa onek kotor jinis bemar. Hinkhe bini bo belai khe sago lomkha. Obono ang lukurok thani koimung, nok je mantwi chuba laikha hinkhe belai khe chanai dakti dakti. Because bini logi to chwngno naising tongla. Noni khairokma bai, noni hamjakma bai, noni chubachu bai bono chwng swlam mano. Noni je mantwi, kebono chwng lakh taka din saya. Noni je pharichak se, 10 tiya, 20 tiya je manchak, ang boni video bisingo boni QR code tongkhe QR code rwnai, account number rwnai, o bisingo nok chubalai di. Chwngbo phung aisisi watwi sadung hinya, kwchangma hinya, dophano hamjago hwnwi aichuk bwchai phailai jago. Hwnkhe ang logi tongo chini kokoi Bilak Tripura, bono bo hambai.